musica musica no, che link ecco fatto e sarebbe tutta la potenza no, no, non ripeto oh non ripeto, scusi Non mi esce ancora, aspetta Anzi, che dà... Eeeh... Vai, Tonino Vai, diavolo, tocca a te No, io non li faccio Dai! Muoviti Aspetta che io me lo carico E che? Te lo devi caricaricassi Un telefono Che è un escludio buono Vai, diavolo Vai, diavolo Vai, Sarge Vai, Sarge Sì Vole schifo Vole schifo Vole schifo Vole schifo Vole schifo Vole schifo Questa è? Vole schifo E' Diablo, Silent the Soul e violenza Bella, bella, bella Ciao ragazzi